Mbak. Iya, selamat sore. Saya Fitri, apoteker penjaga di apotek ini. Ada yang bisa saya bantu? Saya mau beli obat batuk, Mbak. Oh ya, batuknya berdahak atau enggak, Mbak? Udah, Mbak. Oh, berdahak? Iya, Udah berapa lama? baru kemarin, Mbak. Kalau obatnya udah minum apa aja? Baru minum kencur, Mbak. Oh ya, tunggu sebentar ya, saya ambilkan Iya, obatnya. Mbak. Mbak, ini saya kasih OBH Molek ya. Ini tuh kandungannya ada gliserize sucus sama amonium klorid. Perpaduan ini itu bisa untuk mengatasi batuk berdahak. Terus untuk aturan minumnya itu diminumnya 3 kali sehari, 3 sendok takar ya Mbak. Iya. Sendok takarnya nanti dapat dari sini. 1 sendok takar itu 15 ml. Diminumnya 3 kali dalam sehari. Diusahakan sesudah makan. Oh ya, Mbak. Oh ya, terus obat ini juga ada efek sampingnya Mbak, seperti mual, muntah, sama perut nggak enak gitu loh. Makanya kalau batuknya sudah sembuh itu diberhentikan aja pemakaiannya. Oh ya, Mbak. Karena kalau obat ini dikonsumsi dalam jumlah berlebih itu bisa mengganggu oralit dalam tubuh gitu, elektrolit dalam tubuh gitu Mbak. Oh ya. Untuk mempercepat proses penyembuhannya nanti bisa minum air mineral yang banyak, makan buah dan sayur, terus istirahat yang cukup supaya membantu obat ini cepat bekerjanya. Oh ya, terima kasih, Mbak. Ini ya Mbak obatnya. Ya. Semoga cepat sembuh. Amin. Makasih.